Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi, semangat belajar, semangat beraktivitas untuk sahabat otak-atik hardware semua. Nanti di sini saya akan membahas cara menambah RAM plus pada ponsel Samsung Galaxy A series. Oke, langsung saja kita ke tutorial. Jadi langkah pertama dari layar smartphone, tepatnya di bagian atas, kalian usap ke bawah seperti ini, kemudian kalian klik atau kalian tekan pengaturan atau setting, kemudian kalian scroll ke bawah, kalian cari perawatan dan baterai. Di perawatan dan baterai ini kalian cari memori, klik memori. Selanjutnya ini lagi pemeriksaan. Oke, kalian scroll ke bawah lagi, tepatnya di RAM plus ini kalian klik atau kalian tekan. Kemudian di sini ada 3 pilihan RAM plusnya, ada 2 GB, 4 GB, sama 6 GB. Kalian pilih yang 6 GB. Kemudian smartphone kalian diminta untuk restart. Jadi kalian tunggu sampai smartphone ini kembali nyala lagi. Ini sudah muncul. Kalau mati sebentar, coba kalian tekan lagi di tombol powernya. Kemudian di sini diminta untuk masukkan sandi atau password waktu login ke smartphone kalian. Jadi kalian isi. Maaf, ini saya sensor untuk passwordnya. Oke, ini telah kita isikan password atau pinnya. Normal lagi seperti ini. Coba ini saya cek lagi perubahannya. Dari setting, di pengaturan kalian pilih perawatan dan baterai. Kemudian dari perawatan baterai ini ada tulisan luar biasa. Kemudian di memori coba saya cek lagi. Ini sudah ke 6 GB. Ini lagi memeriksa. Oke, ini di RAM plusnya sudah berubah ke 6 GB. Oke, sahabat otak-atik hardware, itu tadi cara mengaktifkan RAM plus dari 4 GB ke 6 GB pada Samsung Galaxy A series. Tepatnya ini di punya saya, Samsung Galaxy A23 5G. Sampai di sini dulu untuk tutorial kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. See you next time.